Nagsapo nin mga lugad sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak ang sarong misis sa Naga City kan pagsasaksakon ini kan sa iyang esposo alas 7 kasudmang aga. Binisto ang biktima na si alias Edit, 42 anyos, asin ang suspect na si alias Eri. Sarong security guard na parehong residente kan Mariano Village, Barangay Balatas. Basado sa impormasyon, hali sa 24 oras na duty, naguli ang suspect sa indang residensya asin nagkaigonin perang minutong diskusyon kan sa iyang esposa. Dangan dumana pinagsasaksak ang biktima. Nagsapo ang biktima nin anom nasaksak sa iyang likod, saro sa tulak asin saro man sa iyang braso. Ang daing maawis ang saindang pag-iiribanan ng subalit ang huli nga nito igwag sindang aki natulog kaya nag-iibahan na nalang sila para naman sa mga aki. And base na din sa medical report sa ospital, ini pong victim nagtapo ng 8 saksak sa iyang parteng hawak kung saan ang anong igdiyaon sa likod, ang saro nasa braso at ang saro yaon sa bandang hirog. Nagluluwas sa investigasyon na selos ang pinunan kan krimen. Matapos na makomiter ang pananaksak, tulos pa na nagbalik sa iyang pigtatrabahuan na establishmento ang suspect asin duma naman nagbadil kan sa iyang sadiri. Mas mainot pong na-receive ini yung incident ng suicide kaysa hindi sa pananaksak. Ini pong babae nagdalagan sa iyang tugang sa Balyong Harong. So, yun na po yung nagtabang sa iya pag pero sa ospital. And mas na i-report kong inot, ini yung pambabadil kaysa hindi sa pananaksak. Although, nainot na insidente, ini yung pagsaksak. Sa presente, nagpaparay pa ang biktima sa Seton Hospital, mantang pigpapatentehan naman ang bangkay kan suspect. Mientras tanto, nagtaon din pagiramdom ang otoridad sa publiko na dain agad pagdarahon sa initin payo an anuman na day pagkakasinabutan, tanganing day pagbasulan sa hudyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.